Siemanko, dzisiaj sobie zagramy w Torchlight 2. Sobie stworzymy postać. Pewnie zastanawiam się, dlaczego Torchlight 2. A tak, zachciało mi się zagrać, pomyślałem, że nagram przy okazji. Myślę, jakim by tu zagrać. Już dawno nie grałem nawet tego Torchlighta. Sobie zagramy Berserkiem. Nie chce mi się za bardzo zmieniać wyglądu, więc wiecie. Sobie wezmę nazwę postaci Cybul. Teraz jakieś zwierzę sobie wybrać. Pantera, Bulldog. Myślę, że wybierzemy sobie dzisiaj... Kogo by tu wybrać? A wybierzemy sobie Kado. I nazwiemy go... Reksio. Czemu nie? Okej. Niektóry weteran. Niech będzie... Sobie pogram z przyjemnością. No, że odcinki tak będą 15-20 minutowe. Chyba że będziecie chcieli dłuższe. I dajcie znać, czy będziecie chcieli więcej odcinków z tej serii, bo jak nie, to oczywiście się nie pojawi więcej. Chyba że będziecie chcieli. Napiszcie koniecznie w komentarzu. Głęboko pod Torchlight zebrała się ciemność. 3 bohaterów stawiło czoła bestii imieniem Ornak. Jednak nawet po śmierci mroczne serce Ornaka wołało o pomoc. Bohaterowie mogą upaść, nadzieja może zgasnąć, ale rodzić się będą nowi bohaterowie. Dobra, skończył się filmik. Będę chciał obejrzeć każdy filmik. No bo myślę, że... Okej, spoko. Dobrze. Pójdziemy dalej. Akt pierwszy, Przebudzenie Alchemika. Mam nadzieję, że seria wam przypadnie do gustu. Dobra. Jak widzicie, to jest gra typu hack and slash. Coś w stylu Diablo. Bardzo podobne. Chyba nawet od tego samego producenta, więc wiecie. Tylko że w Diablo nie ma zwierząt, co jest na plus moim zdaniem w Torchlightie. Fajne, podoba mi się ten pomysł. O, dostaliśmy trochę rzeczy. Dobra.
Pójdziemy na razie tutaj, najwyżej się później przycofniemy. Szybko tutaj się z nim upieramy. Myślę, że coś tutaj jest. Tutaj przejdziemy się jeszcze. Myślę, że to będzie taka luźna seria, która będzie pojawić raz na jakiś czas. Już mamy drugi level. Sobie dodamy. Zobaczmy jakie ataki. Aha, czyli to jest jakieś zamrożenie. To też, ale chyba sobie weźmie na razie zamrożenie, wiecie? Się przyda zawsze. To jest większe obrażenia i życie trochę. Zrobimy tak, ok. Dobra. Nie, gdzie tutaj miksturka tak będzie? Tutaj nic na razie. Dobra. Możemy iść dalej. O cholera. Nie ten przycisk. Wiecie, trzeba czasem się uratować ucieczką, żeby nie zginąć. Nie mam już zamiaru zginąć w pierwszym odcinku, bo trochę przypawiecie. Tutaj jest... O dobra, sowa go zabiła, czy co tam? Dobra, mamy trochę czasu, to się będziemy mogli... Bez różnicy widzę. Mamy jakieś już tam pierwsze itemy mamy. Zawsze się przydadzą. Napiszcie też, czy chcecie niedługo zobaczyć pack opening z Pokémon Trading Game Online. Napiszcie, bo mam tam trochę paczek. No nie za dużo, ale jeszcze pewnie sobie jakieś nazbierę, będę mógł zrobić taki opening. Może dam widzowi jakąś kartę, jeśli ktoś w to gra. Chodź tutaj, nie uciekaj. Kufer. Złoto się zawsze przyda. O, jeszcze co to jest? O, mamy tą umiejętność specjalną. Ja już to trochę gram, więc wiecie, już się trochę mniej więcej tam znam. Co i jak. Dobra. Chodź tutaj, może jakie zadanie masz? O, będziemy mieć nową broń. Albo damy... Nie, sobie na razie wezmę broń, wiecie. Się bardziej mi przyda broń. Dobra, już mamy te lepsze bronie. Zobaczcie, czy coś to jest. Myślałem, że będzie coś... Jakiś tym do zabicia, to taki słabo jak... Chodź, nie uciekaj. O, tutaj jest jakiś boss, widzę. Dobra, już nie żyje. Jakiś lak. Muszę sobie zdarzyć miksturkę. Teraz pójdziemy tutaj sobie. Odcinek już trwa 10 minut jeszcze. Chwilę. O, złoty kufer, ale o, dobrze pamiętam, to trzeba mieć klucz, a ja takiego nie posiadam. Chodźcie tutaj jeszcze ktoś, dopóki mam...
ale dobrze pamiętam, na shifcie się poświetlało. Dobra. Pójdziemy spróbować otworzyć ten do tych, wiedziałem. O, coś jeszcze jest. No chodź. Tam dalej, za chwilę powinniśmy znaleźć ten klucz. O, 3. poziom. O, boss. Taki mini. O, mamy klucz. Będzie można pójść otworzyć skrzynkę. Może jakieś fajne itemy nam dropną. Zobaczmy. O, odłamek pierwszy mamy. O, pasywny. O, to się przyda. Bardzo dobra umiejętność. Na razie to nie używam żadnego, więc coś się nam nie przyda. To też jest spoko, ale mi się, że na razie sobie weźmiemy to. No i oczywiście tutaj jeszcze dodamy jeszcze do siły. I tak zrobimy. Bardzo ładnie. Z tego raczej to nie jest dla mojej postaci stworzone, więc wiecie. A czekaj, spodnie mam jakie 2 ochrona, tutaj jest to same, jest sam luzik. No się nawet nie opłaca go wysyłać do miasta zwierzaka, wiecie. Ale podejdź do niego, no. Więc coś się tutaj trzeba, muszę jeszcze wrzucić. Wejść chcę od całą mapę, a nie, żeby przejść tylko jak najszybciej questa i tak dalej, bo to mija się trochę z celem. Tutaj jeszcze są. No ej, nie uciekajcie. Ja was tylko chcę zabić. Myślałem, że tamten jeszcze żyje, wiecie. Tutaj jeszcze ktoś jest. Tutaj pójdziemy najpierw. Na razie wiecie, to jest easy, nie? Bo to pierwszy. Co nic. Ty nie atakuj mnie. Trzeba się podleczyć troszeczkę. Tak, sobie pogadajcie. Dobra, chyba do enklawy przejdziemy sobie spokojnie. I tak oto jesteśmy w pierwszym mieście. Brawo, my pójdziemy jeszcze wykonać tę misję. Sobie wezmę oczywiście to, bo to jest dla mojej klasy. Aha, teraz będziemy szli ją uratować, taką typiarę. A czy to był smok, czy coś takiego, jak dobrze pamiętam. Okej, pójdziemy jeszcze przez rzeczy, może coś kupimy. Tutaj, to nie tarcz, gdzie on jest, tutaj będzie. Dobra, może będzie coś dla naszego. Szukam bardziej kastetów, ale... O dobra, to jest jakiś, ale taki mamy lepsze. Więc raczej nic nie będziemy kupować, chyba że tutaj coś... Ciągnie masz jakieś buty, a sobie kupimy. Wiecie, zawsze jakieś coś do ekwipunku.
Jeszcze nie mam rękawic. Lecz nie mogę tutaj, że nie będę kupował tylko te, a tych się nie opłaca moim zdaniem. Jakiś pas to... On chyba nie ma tej pasów. Na razie szczerze się nie opłaca kupować. Myślę, że na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Napiszcie, czy chcecie dalej tą serię, żeby prowadzić, czy może jakąś inną gierkę. Napiszcie w komentarzu, a ja się tymczasem żegnam. Cześć!